L'amour fait un pile, man. Oh. Sick of bitch nigga city with that rapping. Hey yo, look, I'm sick of the in that city with that rapping. Fatigué à nèg yo nan le lac à un sa jol with that rapping, huh? Après de parler la 5 journée. You know I make it happen, I ain't rapping. Hey yo, they know I make it happen, I ain't rapping. Yo kon samedi yo m'fait tout bon, moi m'se pas rapper, moi pas rap. Il pas rap. Il pas jolly la courir. À l'aise. You know what I'm saying? Yeah. Don't pay, bitch, and I'm acting, yeah. Hey yo, moi high kunya lampe dit tête, moi I'm acting, yeah. This me, bitch, and I smashed him. Hey, he miss me when I catch him, I smack him, yeah. Oh. Yo, monsieur tap 10 mwen sou un track, il tap rense avec m'lem Kembil map smack. Taper Michel. Bitch, I do you dirty, cause you swerving with that black Beretta. Running. I do you dirty, caught you swerving with that Beretta. Know what I'm saying? Lem Kembil azam mwen map de mas figure La fun tout tête net. with that Beretta. Yes, sir. I want $1 million cash, what about Coachella? I want that. Hey, $1 million cash, Rolling Loud, what about Coachella? Yeah. $4 million pour Rolling Loud, but même du pour Coachella comme il fait. $1 million cash. Cash. Il va besoin parler de l'autre gros côté. See? Et puis mais Youngboy. Let's get it. Coachella. I want that shit that make you flash, cause it smoke better. Racks on. I want that shit to make you flash cause it smoke better. Yo besoin bagay ki ka fait me paranoid là-bas. Yeah, qui fait le perdre tête li. C'est laisse al bien filmé. Nigga, ho. Racks, I should do it better. Racks. Rocks on the neck. Oh, rocks I could do better. Payer l'argent avant m'ka faire le plus bien que nèg yo. À l'aise, d'accord. That little nigga, I put his ass on top of the stretcher. I ride. The rocks and broke, I put his ass on top of stretcher. Yo m'ka payer avant nèg yo raser tout men. Bon raser. Yeah, et puis les jeunes ni m'a fout mettre sur stretcher. Vini vin chercher. Vous al prendre monsieur cadavre là. Il faut cadavre là. À l'aise. On the second time I met you, bitch. Talk about beefing when I. Deuxième fois, on compte à voler, m'a pour rabo. M'a prend tout son gain. Voilà. Et puis, je vais encore. À l'aise. I be on the talk about beefing when I meet you, greet you with a blitz. Man, I hate him. Talk about beefing. When I meet you, I greet you with the blitz. Yo t'a parlé, yo, nous gen beef, nous gen problème, men. M'pa besoin, les nous rencontrer. C'est zam moi k'ap djou. Zam n'a bon belle salutation. I'ma meet you with the blitz. C'est zam moi pal djou. Hey, bonsoir. Comment t'allez? Hey, yo, I hit up. M'rayon pour. À l'aise. Ou rayon pour tout. Oh, mon cher, comment moi, yes, sir. Had to show the pussy, nigga. I almost had to shoot up. Gonna let rive m'te tiron pour tout. Rayon pour baby, I had to shoot up. Allez, belle vibe. Pussy boy say you lucky, nigga. I dit, boy, I see you looking at me. Pussy boy, moi regarder moi. C'est des problèmes à pussy boy. Let them niggas in your way, in your bushes, nigga. Yeah, Hey yo, tell them no. I would have them young niggas in your way, in your bushes, nigga. Yeah. Yo, ma voye nèg moi yo al tan nou nan raje a pour yo pon. Pour yo c'est. Pour yo c'est. pop out waiting with the run and he trying to cook, nigga. Et puis y a volé nan raje a avec manche longue yo parce qu'il a essayé coucou nèg. Ya c'est Pour cul tout avec manche longue. à l'aise. A fait l'estomac quoi? Chaud. Oui. Ready jiggers. Get in my feelings by my cousin and we married niggas. I'm a Getting my feeling about my cousin now we murdering niggas. Yo m'songe ça nèg yo fait cause nèg peut-être ça m'a fouti nèg yo dans la gueule. Il va nan rançon. Yeah, we murdering Gang niggas. gang Gang Yes. get him zip straight off the rip as if he's swerving with you. Claim that Et depuis mi c'est ça vol ap vini m'a get them zip. M'a get them zip là c'est là fout des gars yo ça body bag. Yeah. Pas dit si yo. Oui, Il a oui. foutu dans sa chaise zip. Et puis Et ça mi c'est moi que ça va tourner. il tout met au clair. I get you zip but ça il s'en Belle vini. vibe. pills inside the field, I cannot slip up. All out them pill inside the field. I cannot sleep up. My behind man. Dans la ria nan bagay gen step yo m'pa sleep up, m'pa faire. Il va ka faire c'est ça il dit ka pour il va. Et le cap pour il a fait tête libre. No, you're no fucks, nigga play, we tryna kill seven. Try I and get don't give no f***s out there playing.
we trying to kill some. Yo mwen pa kye desan nèg yo a fait. Nèg yo de yo a joué moi même c'est ti m'a PC ti yon nèg. Son crime m'a PC fait moi même. Il a envie de jouer. I'm trying to get my I tell her mama let me feel something. So tête m'a PC prendre métier femme là. Et m'a dit yo let me feel something. Bon chat là. Donc faut goûter. Ça doit dire là. Il faut passer mais I really be doing them things them niggas bagay nèg propose yo fait assez li m'a fait chaque jour là. Oui. Bye maintenant. Donc yo the c'est pas des soldiers here. Like ça yo pas sous gangster vraiment. Donc c'est raille après yo bon soldat, bon gangster. Belle vibe oui. Hey, ma petit yo, ma racho, et puis ma volé. Kobo, I rob you at your papers, man. Yeah, allez, belle vibe. Yo, m'a retiré tout bijou sous moi pour me venir battre, man. Aïe, maintenant ça. Jolo. Faut quelques finance Jolo. Hey yo, moi pas faire femme yo confiance. Ça t'aime pas faire confiance parce que qu'importe nèg cap mener c'est li. Avec y a chill. Yo vle craser. They don't want to see me ball, they want to see a nigga fall down. You pas vle m'a mener vrai, you vle m'a traîner. Oh, belle vibe, belle lyrics oui. Hey yo, they want me to help them or slit my throat because the band broke. Like yo vle m'aider yo, et l'aime pas vle aider, yo vle couper comme yo vle prendre tout ça m'gain parce que yo t'es toujours rasé. Le rasé comme ça. Boy, I see you looking at me. Avoye ti jwa mi alve yo nan raje ane. Veyo. Yap vole sou a tout manche long yo pou yo fete tout ne. Dek yap prel nou chakre. Sa Youngboy di men. Hey yo, comment vibe ça avec ça? Belle vibe, mais belle vibe, pas cacher du men. Belle beat là. Yeah, belle beat men. So belle vibe, I'm going to go back at fanatique Youngboy là tout. So quitter commentaire, partager vidéo. J'ai fait live sur TikTok déjà, so ça est pour YouTube là. YouTube là. So suivez nous sur Instagram, TikTok, on j'ai activé, nous connaissons ça déjà. Mais you already know it's the gang. Ciao.